Nipi ni, October 19. Tuni sim ding. Peter khatna a lian 5, a neu 6 pan 9. Pasian in note hong thudon ahih manin ama tungah na lunghimawhna khempeuh uh na suan un. Peter khatna a lian 5, a neu 7. Lunghimawhnate koihkhia. Vanleng tual innpi sung ka tun ciangin ka phone sungah ka kep letmat sit dingin sit nasiatah ka pai hi. Ahi zongin ka phone na om lo. Ka tuanna mawtaw sungah a nusia kha kai ta ve. Ka mawtaw hawlpa koici zaksak kik ding? Tua ciangin zekai lo ta ding cih patau in ka laptop tawh vanleng tual wifi ka zom hi. Inn pan ka pasal in app khat tawh a et ciang ka phone pen vanleng tualah kei tawh om lo cih thei khin ahih manin ah wifi ka ngah teh ka muh lian dingin email khat na koih khin hi. Tua email sungah tua mawtaw kipawlnate nambat hong khak lecin na van ning hong ci hi. Ka pasal in thu le la khempeuh na vansak ahih manin ka lungsim hong noptuam pah hi. Hih pen Pasian in Jesu tungtawna amah tawh i kizopna ah i ngahkhak dinga hong deihsak nopna lemna i khen khat hi ci-in ka um hi. Peter khatna a lian 5, a neu 7 ah Pasian in eite hong thudon ahih manin ama tungah i lunghimawhna khempeuh suan dingin hong hilh hi. Hih Lai Siangtho tangah Pasian in i patauhnate hong lakkhiatsak nuam ci hi. Bang hang ei tam? Aman eite hong thudon ahih manin i vaite ei hawmtawm a i awkcipna sangin ama kiangah i ap thei ziau hi. I patauhnate Pasian tungah koih cih ciangin amah pen tuate khempeuh a van dingin eite sangin hi zo zaw tham ci-a kiniamkhiatna tawh pulakna nam ahi hi. Na khatpeuh hong dawk vatin hong lunggimsak thei taleh Topa donna le vanna sungah i tawldam ding hi. Pasian tungah na ap ding bang om hiam? Pasian in nang hong thudonna na theih nangin bangin tha hong pia hiam? Hehpihna Pasian aw, ka patauhnate na khut sungah ngak theihna thupha nong piak manin ka lungdam. Amen.